N ulit. N ulit. Tapos A. Laki-laki man kasi yan, ah. Sige, N. A. Oh, ito coconut. C-O. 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 N. U. T. Galing! Ito. Ano nga to? Bougainvillea. B-U. Ay, hindi yan para Bougainvillea ba yan? Bougainvillea. B-U. Bougainvillea. G. G. As in Gonzales. Tapos, I. M. Tapos dito sa baba. B-I. Bougainvillea na gumamili. Gumamila. Gumamila pala. Wait lang, burahin natin. Gumamila. Ako na lang mag-erase. Hindi ko na ano. Ito, may erase din siya. Sige na. May G. erase din siya, oh. Okay. Ito, gumamila. Ganyan, oh. Sige. Oh, thank you. Sorry. Dito. Gumamila. G-U. Dito, bebe. G-U. U. M. A. Tapos M. I. Tapos ito. L. A. Galing mo dyan. At Irene, ano nga ito yung isa? At Irene, ano to yung isa? Ano dito? Ito, oh. Ano ba yan? Galing ni Liga, good job. Hindi pa magaling. Coconut. Tapos banana. Si Zoe hindi pa magaling. Si hindi magaling. Hindi Color. mo! Saglit. Color mo muna.